Amashyi cyane, amashyi cyane. Twakire Casiel Wakomeje. Welcome so much on the stage. Abrash, abrash. Voilà, voilà, voilà. Merci beaucoup. Leo silali. Mitungi nawasha na choma. DJ. Nenda kubaza ni ukubanyakira. Oya, hari uwo ufitiye ideni ngwano uno munsi ngenewe kugira neza, barabizi ko baragira neza. Serivisi ngwano, ndashobora kugurira ikintu umuntu ngaha? Jewe. Inde? Okay, hajya iyo uri mwiza urabizi ko uri mwiza. Umukobwa azi ko ari mwiza niyivuge. Harabuze n'umwe, harabuze n'umwe. Icagori. Umukobwa azi ko ari mwiza ntakirize. Okay, ntaco. Abakobwa turabe. Umuhungu azi ko ari umubeje akwije amategeko ntakirize. Eh? Mwumvise ngo nta muhungu ahari ngani? Ba Kanyange bose, ba Kanyange. Hariyo abahungu ngaha. Okay, mahinduka nsororere nde? Aha. Ushaka usororere nde? Umukobwa ngaho uvuga ko nusororera. Macumi naho ndagutwara. Gumana n'akaruzofa. Ngerageje kuraba mu bakobwa bose bari ngaha. Okay, uwambaye Buja Night Comedy. Eh. Uvuga wambaye Buja Night Comedy. Jewe. Amashi, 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 amashi. Serivisi, ingo, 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 ingo. Ufata iki? Ikiyeri. Iki? Primus. Abahungu, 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 mwumvirize. Ufata iki? Primus kandi. None Primus kanyajamo gutwenga. Iramuzana amazi yo mw'irobine. Okay, na oya, je vraiment mahinduka kiri ngaha, ingo ngaha gato. Umazaniye amazi akanye yo mw'ibombo. Vraiment nagira nsabe kandi naciye bugufi. Tuze turaheza kare. Nukuri nabasavye. Muzore muzinduka 18 tube dutanguye, ama 21 dutahe. Siko? Turangize vuba. Ngo bagira iki? Turangize vuba. Impamvu nayivuze, jewe ndibana, ndibana aho nahora wambara. Rero ikibazo cambayeko nuko bugara saa 5 y'ijoro, bugaye saa 5 y'ijoro, turi ngaha tugeze ayo masaha nyene, nshika muhira saa 6 z'ijoro. Je rero ndurira clôture, ndasimba. Ndurira clôture, ndasimba, baranyuriza clôture, bampa indani. Nkicurira indani, nkishika indani, nahuriyeyo n'umugabo. Murero n'umugabo ca nibaza n'umusuma. Ndamubaza ati: "Uje kwiba iki?" Arambwira ati: "Nje kwiba." Naje namubwira ati: "Rega naje nsanzwe n'umusuma, nje kwiba nanje." Urumva duhuriye ku kazi kamwe ko mw'ijoro ka saa ngapi? Saa 6 z'ijoro duhuriyeho. Impamvu rero ndiko nasaba ko tuza turaheza kare, jeho nyine naciye nandika muri groupe, ndafata telefone nandika ati: "Nimusohoke, ndafashe igisuma." Nkicandika ca ndengera kwa musuma, ndakubita, ndasubira, ndasubira. Urakubita. Abo muri famille bamaze gusohoka, bantu b'Imana, nasanze nariko nkubita nyene inzu, nawe yari yatashe ijoro yasimvye urupangu. Ubu rero singiriyomba, singiriyomba, bantu b'Imana, n'ubuseriye sinaje kubatwenza uno munsi. Niko nsaba imfashanyo, nimba hariyo umuntu ngaha yibana amfashe dutahane umunsi umwe. Uriwe? Nta mukobwa ngaha yibana, nta mukobwa yibana. Oya, no kuri kw'Imana, twebwe bamwe batubwira ngo abahungu tuvyibushe, ngo nta bikwashu twambaye, ntaco boba, nta bikwashu twambaye. Ariko oya, vraiment uno musi jewe nagiye kubona nje ngaho imbere yanyu, mumpe amashi kwanza. Oya, mumva nari nimwe dufite ngaha, mumufashe amashi, ndabaha inkuru ishushe. Mahinduka ntiyarazi koza ngaha, basha nzoja igitega muri Nkwenza nanje. Oya, none gashaho naserukiye Buja Night Comedy, ndongaha nyene ifa ko mumpa amashi, mumpa amashi. Oya, mumpa amashi ayandi aya mabuja, hari ico dupfa aha. Basha nzoja igitega gukina, nzoba nserukiye nde? Buja Night Comedy. Ariko rero bakimbwira ko nzoja igitega, nibutse je narize internat, nize internat, ce nibuka amashure yari igitega n'ayino aratandukanye. Aho niga jewe twari dufise cimetière kw'ishure, aho bahambira abantu ku batabitahura. Wae wavyumvise? Urahazi aho bahambira abantu? Urahazi? Ino rero amashure y'ino ugoranye cyangwa uko zikose biratandukanye n'amashure hariya ruguru aho hantu bahambira abantu. Ayino ugoranye uko zikose wababwira ati: "Genda uce ivyatsi, genda woze amadirisha, fata ikindi kintu ico ushaka." Ariko twebwe harya vyari vyoroshe, uko zikosa uca uvyumva, ntiwaca no muri morgue. Ntiwaca muri morgue, basha yari direct, batera bashirayo. Muri internat naho twaba wicaye hanze, uri kuri telefone, urinyegeje aba surveillant, urumva ba encadreur, uricaye uri gukoresha telefone, wazobona umuvyeyi yaje ati: "Gute, ni wowe Kaswere? Jewe nari umugenzi wa sokuru wawe, jewe turi kumwe na Jackson hariya, uwo yoba ari umuzimu." Ibihano baduha, batubwira ati: "Ejo wewe niwe uzokoza ikiziga." Ivyo bihano baje simbeshe, ariko je no munsi ndacashimikiye kuri ca kintu, umuntu azi ko yibana afashe indaro. Mve. Oya, ntuswe, ibintu biri sérieux nana siyo ntaha. We niwagumiza mwama umve urafise iyo utaha, jewe simisi iyo ndaha. Ndabasavye sha, eh? Yavyemeye? Aya, uri gutinya iki? Okay, ntaco. Nta mugore ngaho afise umwana, umugabo basi. Je ndarara muri salon ko abakobwa ba sekondari wabo ntawuhari. Okay, umukobwa basi, kuba nyine uriko uravuga, wowe uri kuri telefone, uwo nyine kuri telefone no mu mabanga ufashe indaro mabuja. Yego, uti indya imfungurwa. Ah, okay. Ariko rero nibutsa avuze imfungurwa, ca nibuka boucherie hajya. Je sanzwe mba aho bita mu Buterere. Boucherie zo mu Buterere n'izo mu Kinindo canke muri ville ziratandukanye. Boucherie zo muri ville, ucinjira indani usanga ko ama étiquettes: viande de porc ni inyama y'ingurube, viande de poule inyama, viande de bœuf inyama. Ni ugutwenga icyo muntu ni umuhungu cyangwa umukobwa? Okay. Urumva ahantu hose usanga ko kari n'amahera. Pima winjire muri boucherie zo mu Buterere iwacu, ucinjira usanga ari boucherie, hanze handitseko salon de coiffure. Winjira ukomanda ico ushaka. Usanga ati ushaka inyama y'iki? Y'inka, turayikuzanira. Babonye uruyawu batera bakata bakuzanira. Basha, je ndakunda Buterere. Nta muntu ava mu Buterere ngaha, nta n'uwahabaye. Ego, uri hari amashi, amashi, mumpera amashi, amashi, amashi. Ariko vraiment twebwe tuba mu Buterere biratugora kuza muri ville, mu gisagara. Urabona muri kino gihe hari ama stress menshi, ama stress y'ibitoro, kubura amabisi, ibintu byaraduze, ibiharage byaraduze, umuceri byaraduze. Bashane, ntimuzi namwe ama stress ahariho? Bamabuja, ntimuzi ama stress ahari ubu? Ama stress ahari isa yo kuganira turi muri Buja Night Comedy hari menshi vraiment. Je rero mfise umuvyeyi, ndavyibutse kubera mbonye umugabo ngaha asa na papa. Papa muramuzi? Umugabo Numva barasa. nifuza kumenya umuntu. Uyu ngaha bose ni sawa. Yego, vraiment. Gusa hariyo blague nshaka gukina uno munsi y'ababoneza gato amahera. Amahera niza gato, niza 5, ni gukina gato. Mubahe mwebwe nta stock mugira. Ni umugabo n'umugore, ni umugabo n'umugore. Oya, naronse iyo ndara. Ariko rero ku ma stress hari ubu, jewe papa ryari yaraje yabuze bisi, aritahiye, afise ama stress menshi. Ntinjiye je mu cumba na mugenzi wanje arinjira nko pu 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 amakofi. Nimwe ati muze no mpoye iki? Ah, nari nzi ko ari mukuru wawe, babarira gato. Ndavuga ati: "Eh, muze, ubu urankubise, wari uzi ko ndi mukuru wanje, uciye unkubita amakofi, umpoye iki?" Ati: "Ah, muze, turatwenga neza." Ingo, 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 hehe, niyo ukora wewe, niyo wavukiye, wavukiye imbere yaho umuvyeyi niyo yakora. Ah, niyo yacagiye ku kazi. Oya, vraiment uno munsi ndi n'iteka. Jewe uno munsi sinari naje gukora, ariko nari naje gushimira Mahinduka. Mahinduka, jewe n'ukuri kw'Imana ndagushimiye rwose kubona niyo muntu wa mbere ngaha muri stage ya Buja Night Comedy, kandi ngiye gukina Igitega, serukiye nde? Buja Night Comedy ya yindi nyene. Hama nagira nsabe abashaka kuzonshigikira muzoze tudugane. Yego, Igitega, Igitega wanse kundaza. Ni itariki muze kuraba kuri Instagram yanje, nitwa Kaswere. Yego, muze kuraba. Ariko murakoze, basi mumufashe amashi basi. Siko no murakoze.